Formation of electrovalent ionic bond. Textbook page 206 ka kan enanga. Ionic bond kan ti chu metal le non-metal in kara bonding thleng thin kha nia. Electron gain emo loss wanga bonding thleng thin kha nia. Vaina chuan sodium le chlorine ka kan en don ani. Textbook page 207 ka na oma. Sodium kan en chuan K cell electron pani anaya, L cell electron pariat anaya, M cell electron pakhat anaya. Avain sodium electron chu 11 ani. Mo atomic number 11 ania. Chlorine chu 17 ania. K cell pani naya, L cell pariat anaya nga, M cell pasari anay doni. Kami cell chungchang ka chu consider na sa to kan chet la shia tura ngai ila change ti chuanin sodium kan 11 han pakhat chuang ania mo chlorine kan outermost sila han pasari ania pakhat ma mobile ni ti chuan sodium atang khanin electron pakhat kha sodium khanin allos ta chlorine kan electron pakhat allow gain ta ni mo loss le gain plus le negative chu kan shet to kha nimina kan share to video le no chun en mai turani ti chon khati khanin anmani khanin outermost cell khanin octet rule an lo nei ta ni octet rule omzia chu outermost cell khan electron pariat an nei don ti na khami octet rule nei thei tura electron pakhatina gain pakhatina loss kha ionic bond kan ti chu lo ni ta sodium le chlorine khan ti khan ionic bond mangin sodium chloride anno siam chuak ta ni. Ole properties of ionic compounds. Ionic compounds ho mi zia anni phung kha kan enang. Ama sebera chuan ionic compounds ho chu solid crystal ania. An tledeu bokani. An sakhat ema an mani khan sak ema an tle boka. Aduta chuan pressure an mania kan pe khan an ke dar thin pathumna chuan boiling points le melting point sang takan nei achan chu engwange ti chuan an mania khan positive le negative charge awanga an force kha anin hip ton na kha sang ema an ke dar harani apalina chuan tuya an zopral theya amaro chu organic solvent dang benzene te kerosene convertui kan ti te anga khachuanin anzopral ve theilo ani electrical conductivity chuan anma ni kha sakhat anni la khachuan electric an conduct theilowa achan chu ions te kha anin zombe chatawang khanin electric akal tlang theilo ani amaro chu tuya emo kan chi azop ral chia khan ions te kha anlo free ta mo anin thren dar ta ti chuan current kha akal tlang thei ta ni